Ja, Sisimiut timersortarfianut tikilluaqqiitsi. Ullumikkut tallimanngornermi tannaartumi. Nunatsinni volleyballimut nammersuarnerit naggaserlugit ullumikkut unamminerit ingerlanneqassapput. Massakkullu unammineq iserfigisassarput angutini nummer 3-nngorniunneq. Tassani unammissapput KTV Kangaamiut aamma AVS Sisimiut. KTV unammissussaat ukuupput: Nummer 5, Barnabas Grossmann. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 4, Henrik Martinsen. Nummer 10, Suulut Petrussen. Nummer 9, Jakob Grossmann. Nummer 12, Miki Willumsen. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1. Nummer 3, Daniel Simonsen. Nummer 2, Nuka Alebak Grossmann. Nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2. Nummer 7, Wilhelm Willumsen. Tassani sungiusaasuutigalugu arsaqalaassaaq Barnabas Grossmann. AVS angutit Sisimiut ukua arsartorissavai. Nummer 2, Ilannguaq Christensen. Nummer 10, Christian Johansen. Nummer 5, Mads Sistad. Nummer 6, Ulloriaq Berthelsen. Nummer 17, Lars Peter Møller. Nummer 9, Johan Kleist. Nummer 8, Rafael Rosing. Nummer 4, Anton Sylvis Lilleør. Nummer 7, Steffen Ringsø Nielsen. Nummer 3, Ilannguaq Petrussen, sungiusaasuusoq. Nummer 11, Mika Sommer Olsen, aamma sungiusaasoqataasoq. Taavalu 27, Efraim Albrecht Grossmann. Taakku arsartorissavaat. Dommeriussapput, første dommeritut Jens Pele Jakobsen, aamma Aku Lynge, dommer aappaatut natermi. Dommeriussaaq taanna. Nerrivimmiittuupput Ittimanngiiup Bianco aamma aappaatut atsiaq puigunarpoq. Magdalena Møller. Magdalena Møller. Taakku nerrivimmiissapput. Taamaalilluta aallartissinnaanngorpugut. Unammisut imminnut ilisarisimalluartut. Ilisarisimalluartut imminnut unammissapput, tassa siullermik unammigamik. KTV ajugaanikuuvoq, aappassaani unammigamik AVS aamma ajugaanikuullutik, tassa pingajussaat imminnut naapilerput uanilu. Ajugaaniutivinnermi bronzennanniunneq ingerlanneqassaaq. Aani dommerip inissisimaneri misissorpai. KTV qernertunik atsaqarput. AVS tungujortutaqarput. Takanna isiginnaartut trommertut aallartereerput. Barnabas Grossmann Katak siulliulluni aallartitsivoq iluatsinngitsoorlugulu. Arsap pullanganera. Pullanganera. Taarserpaat. Tassa nitsernerani akornutaasimassaaq. Suu. Uagut oqaluttuusugut Steffen Silassen aamma Hans Frederik Olsen. Aallartippugut, malinnaalluarisi. KTV uanginappoq. Ilannguaq Petrussenip nalornissutigigamiuk. Jakob Kreutzmann aallartitsivoq. Mikip aallualaavissortariaqassavaa aamma Antti Avaqqullugu. Tassa ullumikkut tamarmik ilungersussaqaat. Uani bronze tamarmik pissarsiarusussavaat. Aap, naligiittartorujussuarmik ilimanaqaaq. Titarnermut uani nakkutilliisoqarpasinngilanga. Illuatungeriissinnillersimasunut ukua diagonal. Aap. Aappaan. Okay. Illuanut Mads Sistai. Tersaartoq akunnattoorferiva. Isiginnaartut nuanniipput. KTVI 3-2 siuaqqapput, Suulut Petrussen aallartitsissalluni piareerpoq. Maasi. Mads Sistai. Henrik Martinsen. Arsarluartaqisoq. 4-2. Aamma. Soriaq Berthelsen. Torrallavillugu masserpaa. Saavani Ulloriarlu Maasilu smashertuugamik massakkut, tassa taakkua smashiillaqqipput. Sorpia pikkoorput. Maasimut. Inissilaaginnarlugu tamatumuuna. Aana, Henrik. Mika. Siuartitertut iluatsillugu. Inissikkaluarpa. Mike. Ei! Nummer 8, AVS-imi. Unammisut tamarmik naligiilerput, tamarmik sisamaapput. Lars Peter Møller aallartitsilerpoq. Kangaamiormiut KTV tallimaapput. Jens Peter. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsigaluarpoq. Aamma iluatsittugu. Naamik. Iluatsissimanngilaa. Tamarmik tallimaapput. Takanna Mads Sistai aallartitsissaaq. Tigulluarpaat. Henrik. Barnabas takkuanermini iserfigeqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Taamaalilluni 6-5. AVS-imut. Mads Sistai aallartitsivoq. Victoria Berthelsen, kangulaannguaramiuna iluatsikkaa. 7-5. Sinarlu. Ala! Ulluinnartariaqassaaq. Aammalu torrallarlugu Ulloriaq. Tassa nuannerpoq. Unammineq. Ulloriaq iluatsilluartaramiuk. saassussipput. Nuusseriarput tamakkununnga massakkut anisiinnarlugu. KTV-mut. 6-8. Takanna Henrik Martinsen aallartitsissaaq. Massakkut Mika saavaniittuugami agguaasuulluni. Tassa. Ilumoorsaarput taamak. Pakasaariaqattaalaassasoq. Uani iluatsippaat. 7-8. Henrik Martinsen, KTV, Kangaamiut. Ilannguaq. Tigusaa anivoq. 8-8. 27. Katersualaavissorpaat tamatumuuna. Kangaamiormiut paaniaannakkarmat. Ulloriaq Berthelsen aallartitsissaaq. Aamma tunniussaniittup qaninaarlugu. Illuanut Henrik. Aamma nitseqquinnarlugu. AVS, Ulloriaq Berthelsen. Aallartitsissalluni piararpoq. Aamma tummaqqusaanngitsoq, tummarsimammassuk. AVS pointinnappoq. 11-9. Anivoq, taava qalasulisarpoq. Nappaavoq. Aamma. KTV iluatsinngitsooqattaarpaa, illuatungaani AVS. 13-ereerlutik siuarput. KTV qulingiluaaqasoq. Ulloriaq suli saaneqattaarpoq. Tunuaninngaanniit. Uterteqattaarneqarpassannerani. Tassa iluatsinngitsoorami qila mattortillugu. Takusinnaavarput Mika uani agguaassuusoq siornganiikkami pissilluni tassa illuanoorsinnaagamiuk. Taamaalilluni akeqqani ulapisipallappai. Suu. Tunuaniissimagaluaruni pissinnera taanna ajutoornermik, tassa ajortuarnermik naleqassagaluarpoq. Suu. 14-9 AVS-imut. Unammersuarniaannarput. Timeout naammassivoq. Ulloriaq Berthelsen. Aallartitsissaaq. Aamma aallartitsillualaavissortarami. Tornerarpaat patippaa Mikap. Ilannguaq Petrussen. Torpallallugu. Tunguminukariarmat iluatsiinnarlugu. Aamma. Tunuanut Henrikimut. Aamma anisinnaavillugu. Rafael Rosing. Katersaartoq. Tiguneqqippaa. Dommeri illuatuaani imaattoraluarami. Aana. Aarimmi. Takunngisatsinnik susoqarsimava aamma anitsit eqqorneqarsimasut. Illuanut. Anivoq. Angutinnguaq Larsen 1. Aallartitsilerpoq. Sakkortunaarlugu. Rafael. Aallartitsivoq. Ingerlaannaq paarlatsippoq. Liberomik Efraim Albert Kreutzmann. Aamma sakkortunaaqqippaat. Sakkortunaaqattaaginnavipput. Ui. Sisamat taamaalillugit kukkuluttornermi illuanni illuanut aamma agguarneqarput. AVS, Mika Olsen. Suurup kiisami iluatseqaa. Sakkortuumik pasikkammiuk. Henrik Martinsen. Torrallallugu masserpaa. Henrik tamatigut marlunnik asserneqartaraluarpoq. Suu. Kisianni tamaat akimoriavissortarunaramik iluatsikkavinnerullugulu. Aarit inissiinnarlugu. Ai. Mads. Aamma iluatsippaa. Henrik Martinsen. KTV 14-eqarpoq. AVS 19-eqarluni siuarsimasoq. Nangaariarluni illuinnarmik tiguriartorpaa. Joo. Soriam. Pukkitsoq. Ai, dommerit nalilerpaa attuuttoq, soorluuna attunngikkaluarpaa. Tassa attorlugulu. Ammut aallarami attorniarigutta malunnanngingajaaq. Suu. Aamma. Taartissaa. Suulut Petrussen. Aallartitsissallugu piareerpoq. Pojat Massiarsuaq iluatungaaniit siullerneqalaarpoq. Henrik Martinsen. Assorsuaraasi aallartilluarpoq. 17-20 pointit ningassutaasut pikasuinnanngorput. 19-11 siuaqqagaluarmat AVS. Kisianni uani Suulup iluatsinngitsoorpaa. Lars Peter Møller aallartitsissaaq. Rafael aamma iserpoq, libero anilluni. Peter Møller. Iluatsinngitsoorpaa Henrik tamatumuuna. 22-17. Lars Peter Møller aallartitseqqissaaq. Avammut anisiinnarlugu. Taamaalilluni KTV attanneqarpoq. Illuanut. Pukkitsoq. Itsernertalerlugu. Itsit attorneqarsimammata. Suu. Itsit ilanngullugit. Patikkami. Jens Jørgen Petersen, KTV. Sista Antu Tassorsuisoq eqquinnarlugu. Kangaamiormiut arsaaffianut nakkarmat. AVS pointinnappoq. Maasilu aallartitsisussanngorluni. Massakkut. Smittinoq qanilaartoraanni taama kinguneqarsinnaagami. Suu. Uatsitorlu Juulikai. Suu. Jaa. Attoriaas smassiillaqqippoq taakanngaanniit. Sungiusaasuat nersualaartuinnaava. Taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq AVS-ip 25-erarluni. Ajugaavaa KTVI 19-eraartoq. Immikkoortoq aappaanut aallarteriarutta tutsiuteqqissaavoq. Aap. Sætiat aappaat aallartilerparput. Aallartinneqalerpoq. Sæti siulleq, AVS Sisimiut, ajugaavaat. Uanilu sætip aappaani. Aallartilernerani dommerip aappaata inissisimaneri misissorpai. KTVI soorlu aallartissasoq. Naamik, AVS, taakku Mika Olsen arsartiguaa. Kisianni Jens Jørgen anisinarlugu. AVS 1-0. Aamma anivoq. 2-0. Mika Olsen. AVS Maniitsoq. Sisimiut aallartilerpoq. Maniitsoq ullumikkut astaaqajava. Qungujulaartarniassaaq ajunngilaq. Lars Peter inissiinnarlugu. Nitsiattorneqarsimammat illuatungaanut. Jakob Kreutzmann aallartitsissaaq. Aamma iluatsillugu. Sakkukitsuugatta aamma aallartikkaluarpaa. Unamminerit siulliit ingerlanerani peqarsimanngeriarluni massakkut inissinniunnermi takuneqarsinnaavoq baanip silatinnguani aana aappalaarujuttumik Vestilik, tassa titarnerni nakkutilliisut. Inissinniunnermi peqartarami taamaat illuatungaanilu nakkutigineqarpoq titarnerit. Jakob Kreutzmann aallartitsivoq. Aamma iluatsippaat. Taamaalilluni Kangaamiormiut silumanik kuunngeqartut siuarput. AVS Sisimiut marluk. Kisianni uani iluatsinngitsoorpaat. Ilannguaq Petrussen, AVS Sisimiut aallartitsissalluni piareersarpoq. Henrik. Tigusimallakkaangamik. Iluatsippaat. Ai. Toqqattaavillugu assarpaat. Pinnaanartumik sukkasarput. Angumerilinngisoriniarlugu angumeriataaraangamikku. Ilannguaq Petrussen. Unammisut naligiilersinnaamik AVS pointit ataatsimi siuarpoq. Ilannguaq Petrussen aallartitsilerpoq. Jakob Kreutzmann tigunerlukkamiuk. Takornatsoqattaarput tigusisussat. Timeoutilu qinnutigivaat. KTVI. iluarsiniarlugu kinguaqqalaariarlutik Sisimiormiut massakkut pingasunik siuaqqapput. Aap, time out naammassivoq. KTV iluminni oqaloqatigiissutigissavat. Ilannguaq Petrussen, AVS. Aap. Teknikikkut ajutulaaratta. Suulut Petrussen, KTV Kangaamiut. Aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. Nalorninivissumik natermut pukkitsumik aallartikkami natermut tussanngorlugu. Jakob Grossmann tiguseriartarnini iluatsinngitsooramiuk. Massakkullu AVS. Lars Peter Møller aallartitsilerpoq. 8-6. Sunagooq, arsaminngooq. Arsaq ikunga napitikkami allamik piareersimasuutissaminik piareersitsisut. Aap. Barnabas Grossmann. Kataap. Iluatseriarlugu aki arsaq avannaa anisiinnaramiuk. Lars Peter Møller. Iluatsinneq ajulerpaat Kangaamiormiut. 10-6. Arsaq tavataani anivoq. Lars Peter anisiinnaramiuk, taamaalilluni aamma nammineq anivoq. Liberomillu taarsertilluni. Jens Jørgen Petersen, KTV Kangaamiut, aallartitsivoq. Iluatsippaat. 8-10. Jens Jørgen Petersen. Iluatsinngitsoorpaat. Pointinik ingerlaasoq ataasiinnanngorpoq. Ulloriap kingulliit smaasheriakkani marluk iluatsinngitsoorpai. Taamaalilluni KTVI angummateqqippoq. Tamarmik massakkut quleraarput. Jens Jørgen aallartitseqqissaaq. Isumannaatsumik. Naatsumik aana. Inisseriartorpaa. Jakob Kreutzmann, illuanut. Ulloriaq, tamatumuuna. Taa. Asseriartut. Aqqutiinnarlugit. Arsaq naterpaluttuilerpaa. Mads Svistad. Aallartitsissaaq. Henrik. Ila. Aamma. Anisimanerarpaa. Aamma titarnermik nakkutilliisoqaramik. Assortoruminaannerupput tamatumuuna. Suu. Henrik Martinsen. Katak. Ai, what to do? Jakob Kreutzmann akunnattoorluni. Saniliminik tiguneqarnasorileraluarlugu asuarianngitsoorpoq. Atsooqatigiikkamik. Loriaq Berthelsen aallartitsivoq. Aamma iluatsippaat. Kangaamiormiorpassuit isiginnaartuupput massakkut. Tinnguaq Larsen 1. Korsnæssereerluni massakkut aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. Sisimiormiut tigusisuat pukkinaarimmat Nika Norsillugu. Angutinnguaq Larsen 1. Angutinnguaq Larsen marluugamik atereeriit. Ilannguaq Petrussenip arsaq anisiinnarlugu. Taamaalillutik KTV 14-erarlutik siuarput, AVS Sisimiut 12-erarput. Angutinnguaq Larsen 1. Ilannguaq Petrussen. Tamatumuuna. Iluatsilluarpaa. Aa, dommeri kukkugaluarpoq. Taakku titarnermik nakkutilliisuni utoqqatserfigivaa. Sisimiormiut arsaq tiguaat. Rafael Rosing. Henrik Ahmed eqquinnarlugit. Taamaalillutik aamma naligeeqqilerikatapput. Sulilu Rafaeli. Tussaavoq. Qujanaq. Mikap. Nappa Mikap. Tassa siuaniissimavoq taamaalilluni pissilluni qulaatsissinnaavaa taamaalilluni. Rafael. Suli. Suulut. Naamik. Iluatsinngilaa. Soorlu ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu patiinnara. Rafael Rosing. Aallartitsissaaq. Innariup tigunerluttaalaaraluarpaa kisianni assut. AVS-ikkormiunut piuminartunik utertitsisarput taamaalilluni saassussinissartik AVS-ip ingerlassinnaavat. Aana nitseeqqaani pilerngunneq anisiinnarlugu Suuluup. Kingulliit patitani marluk. Suulut Petrussen iluatsinngitsoorpai. Taamaalilluni 17-erarlutik AVS siuarpoq. KTVI 14-eraqqasoq timeoutilu qinnutigivat. Takanna immaqa tigoqqakkatik agguaasumut pitsaanerusumik, Ivarimut pitsaanerusumik tunioraannissaat eqqartussavaat. Aammalu smassiisarnitik. Illuatungaani AVS-ermiut ingerlanertik immaqa iluarisimaarpaat eqqartuivallaaratik piareereeramik. Dommeri qanoq oqarfigineqarnerpoq. Taakku utaqqivarput. Rafael Rosing. Rosing. Aallartitsivoq. Tamatumuuna tigulluarpaat Kortsmas Suulummut. Imalammi kamaasit siornanini iluatsittugu. Taamaalillugu tunniunniartuusaarpugut, kalungaapallattarlugu salloqittaqattaarpai. Pointerpaalunni pissarsisarput taamaaligaangami. Suu. Aap. AVS Sisimiut 18-eraaqarput, KTVI 14-eraaqisut. Jakob Kreutzmann patillualaavillugu. Ilannguup anisinnaarlugu. Barnabas Kreutzmann saavertussanngorpoq. 15-eraaqqallutik. Pointinik pingasunik. Arsartoq. Pointinik pingasunik angummateriarnissaat. Asserianngiinnarpat. Una Lars Peter. Sukkortunaatsiarsuarmik. Patippaa akuersisup. Aamma anisinnarlugu. Lars Peter Mika. Saavertussanngorpoq Mika Olsen. 19-15 AVS-imut. Malapitslu. Aamma. Assisut. Appuinnarlugu nakkarpoq. Kinaamiormiut tarsaaffianut. Mads Siegstad. Patillualaavissorneratigut. Mika Olsen. AVS. Jakob Kreutzmann. Smassigaluarpoq. Maasi. Aamma illuanuartariaqassava. Aamma nitsioqqoraa Lars Peter. Akunnattoortillugit. Kinaamiormiut arsaaffianut arsaq tuppoq. Sulilu Mika Olsen saaverluni. 21-15. Ai. Tassa Mika massakkut. Ai, tassa. Oqaloqatiginnginnerup kinguneranik. Tassa taamatut pisoqartarpoq. Tassa massakkut Mika Olsen agguaasuat tunuaniilerami pissilluni illuanoorsinnaajunnaarnikuuaa aatsaannguaq soorlu pakasaasaqattaarnermisut. Aamma. Tunniussaa pukkinaalaarlugu. Ilannguaq Petrussen. Ilannguaq Petrussen. Inortuallallugu nitseqquinnaavippai. Jakob Kreutzmann. Aallartitsissaaq. Henrimut, Henri. Ai. Anivoq, arsaq. Aneriaraluarlugu. Suu. Qujanartumik attuminnamiuk. Aammalu Jakob Kreutzmann aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. Soriap tigunerlukka. Aamma kusanavissumik saavertarpoq. Aana Maasi. Ja. Nitsiteqqarlugu. Oh. Tassaaqqissinnaavaat naamik. Iluatsinngitsoorpaat. Ilannguaq Petrussen. 23-18. AVS-imut. Ukkitsoq. Iluatsippaa. Sune Petrussen. Sakkortuumik pasikkamiuk. 19. 23. Namminerlu aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. 20-23. Suli qanoq pisoqarsinnaavoq. Pointit pingasut nikingapput. Aana tiguaa. Assa. Ulloriaq qangatalaajussortarami. Henrik inissiinnarlugu. Nikap avammut, Ulloriamut, Ulloriaq aamma inissiinnarlugu. Qanormioq. Henrikimut. Ja, Henrik. Assersuisut eqqorlugit, arsaq animmat. Kangaamiormiut pointinnapput. Saavissallunilu Suulut. Pointit marluinnanngorput, 21-23. Sallaatsunnguamik Maasip. Neriup. Illuanortariaqassaaq massakkut. Aamma. Ai. Sinnarlu. Aamma illuanut. Siumut. Uallivipput. Ai, sakkukitsunnguamik pakasarlugit. Assersuut qulaatiallaannarlugit. Berthelsenip. Aamma illit point alaasiinanngorpoq. Uani sætsimik ajugaannissaanut Avis Maniitsoq. Avis Sisimiut. Aana takusinnaavarput. Antut, Antut, oh. Henrik maalagami. Tassa. Maalagami. Unamminerup ingerlanerani Mika tunuaniilluni illuanooramiuk pissilluni nitsequlaallugit taamaalisinnaannginnami. Taanna dommeriarajutsigaa ilisimatikkamiuk Henriup. Massakkut opkast, imaluunniit omservertussanngorput. Aap. Omserve. Omserve. 21-23. Suulut saavissaaq. Tassa takusatik aallaavigalugit dommerit sukkartussaapput kikkut qanoq oqarnersut aallaaviginnagit taama oqarnaqaaq. Takunngisaminnik allanngortitsissaaq. Inissiinnarlugu. Aamma. Aana. Henrik, aamma. Ja, iluatsippaa. Aamma illit pointi nikingassulaat alaasiinanngorpoq. 22-23. Henrikimut aamma tamatumuuna inissiinnarlugu. Antiini eqqormagu. Anivoq. 24-22. Aviis ataaseraaruni. Lars Peter Møller aallartitsivoq. Satsayugassaraat. To, tre. Aamma anisillugu. Attorneqarpoq aamma taakku ussersorpoq. Silataaniittoq. Taamaalillunilu 25-22-mik AVS. Ja. Immikkoortup aappaa aamma ajugaavaat. 2-0-imitut siuarlutik sætini. Aap. Minutsit pingasut. Qaangiuppata tutsuteqqissaagut, mikrofon qamikkallarpugut. Jens Frederik. Hans Frederik. Aap. Unammineq una pingajussaa aallartilerpoq. Qanormi taava? Taamaappoq tassa. Kangaamiormiut tajugaaseriaqassapput suli periarfissaqarniarunik. Suli unammineq aamma oq. Unali sætsit siulliit marluk. AVS Sisimiut marloriarlutik ajugaapput. K-20-rimmi angummatsiaanik uani sætsimi ajugaaniartariaqarput. KTV, Barnabas Kreutzmann, Katak, aallartitsivoq. KTV-lu 1-0-imi siuarpoq. Nalannguaq. Soorlu sisamariaraat. Aamma sisamariaraat. Itsima poorami. 2-0. Lars Peter. Nissiinnarlugu. Torrallappaa. En, to. Mika saavertussanngorlugu. Mika Olsen. Sekundanaalaraluarpa. Suu. Ukitsoq. Suulu. Suulu. Torrallappaa. Ilani ilitsersuutipallappai Mikap. Kuunameersut naammassippata pissartanngorniutivinerit aallartitsivugut. KTV sisamaarluni siuarpoq. AVS ataaseraaqasoq. Manitsit. Aniu. Quutigalugit. Isiginnaartut arpakkuni, arpakkuni. Aalajangerdommerit assortuutilaarput marluullutik. Aap, piareersimavoq qanoq dommeri. Aappallu nitserneraraluarpaa. Aap. Aamma. Kangaamiormiut KTV arfinilaarlutik siuarput. AVS suli ataaseqasoq. Tuanut. Nariup, tamatumuuna. Nitsit, eqqorneqarput. Tamakku AVS arsaq tiguaa pointinnallutillu marloriarput massakkut. Ilannguaq Petrussen aallartitsissaaq. Tataavallaartigatik angummattariaqarput aamma assertipput. Suulut. Piaartumik. Utertikkaluarpaat kisianni. Iluatsillugu. Suulut Petrussen. Aallartitsivoq. Nitsinut oqalugiinnarlugu. Jakob Kreutzmann. Maasi pilluanut. Erik. Christiansen iluatsippaa. Assersuisinaasut eqqoramigit aatsaannguaq maluginiariga assersuisut eqqunnginnamikkit tunuani tigoqqappaat assersuisut eqqoraangamigit. Iluatsikkavinnerullu. Kangaamiut arfineq-pingasoraarput. Out. AVS Sisimiut. Pingasoraarput. Lars Peter Møller, aallartitsissaaq. Minaalaarpoq meeqqat arpaqattaarnerat. Tuanut. Sanarfillugu. Tassa pissinnikkaavoq. Suu. Naak. Ei. Aluarpaa aamma iluatsinngilaat. AVS pointinik pissarsivoq. Sisamaraarput. Lars Peter Møller aallartitseqqissaaq. 4-8. Neriup. Aap. Aana suli ingerlavoq. Iluatserujussuarpaat. Ai. Aana soqangorusunnermik. Attortoorpaa. Suu. 9-4. Jakob Kreutzmann. Jens Jørgen Petersen, aallartitsivoq. Ja, Jakob-nasoriga. Ja. Henrik. Henrik. Nummer 1. Aap, Jens Jørgen. Aallartitsissaaq. Maasi. Niva, tamatumuuna ulloriaqalluani. Aniuq. Maittutit Kangaamiormiut KTV 11-4-mik siuarput. Timeout. Immikkoortup aappaani KTV assut iluatsitarineruaat suliatik saassussisarnitik. Suu. Hinnariullu suulullu patittaanerit iluatsilluttaaqattaariarmatikkit assut siuapallapput. Suu. Aamma qiimaallannerat malunnaqigami. Tassa suna tamaat iluatsikkaanni qiimmakkaluttuinnartarlutik. Suu. Tassa nuannersua. Taakku Jens Hjort aallartitsiussaavoq. Aallartitsilluarpoq. Ai. Mika iluatsinngitsoorpaa. Soorlu una aatsaat uniortoq takugiga. Tassa tunorliuvoq massakkut tassani pisseqqusaannginnami taamaalillugu illuanut nuussinnaanngilaa. Suu. Aana aamma. Henrik Martinsen. Qallalluinnaqqissaarlugu tippaa. Jens Jørgen Petersen aallartitsissalluni piareerpoq. Aap. Ulloriaq Berthelsen aamma torrallalluinnarlugu Pituffimmiut iluatsippaa. Sakkortunaarnagu materiaramiuk akunnattoorunarpoq tigusisussaq. Mads Siegstad. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Martinsen patitai tamarmik iluatsippasilerunarput. Sakkortoorujussuarmik Ulloriaq Berthelsen patikkaluarpaa kisianni arsaq anisiinarlugu. Takkaak. Henrik Martinsen aallartittoq kisianni arsaq anisiinarlugu. Ulloriaq Berthelsen aallartitsilerpoq AVS. Paarlaapput. Anton iserpoq. Anton Sylvest iserpoq. Anillunilu. Ilannguaq Petrus. Illuanut. Anisiinnarlugu. Jakob Hoffmannip. Anisippaa. Takanna Ulloriaq Berthelsen saavappoq. Antuut. Ai. Inorsilaaramiuk. Mikap inorsilaaramiuk. Illuatungaani aamma liberoaniuvoq Suulut Petrussen iserluni. Angutinnguaq Larsen. Jakob. Patillualaavissoruluarpaa. Sisamariaramikku. Sisamariarpoq tassani tipeqquinnarlugit isersimavoq. Libero AVS-imi aamma anivoq Lars Peter Møller iserluni. Rafael Rosing aallartitsivoq. Illuanut. Anton Sylvest. Mads Siegstad arsaq aamma anisiiniarlugu. Taamaalilluni KTV suttaneraarpoq. Aallartitsisuusaarlu sungiusaasuutigaluni arsartoq. Barnabas Grossmann, Katak. Lars Peter. Orluanngitsoorlugu. Aamma illutungaanukaaginnassava. Mika siornganut pisimavoq. Aamma. Illuanut. Aap. Maasip forsvarimi patippaa. Lars Peter. Torsinitsi attorneqartut. Ei. KTV 18-eerluni aallartitsissaaq. Katak. Grossmann. Aamma Lars Peter iluatsinngitsoorpaa. Nikingassutaasut taqqanilinngorput. Hartmann. Aap, Arpit iluatsippaa. Tamatumuuna iluatsitsillugu. Mika Olsen, AVS, aallartitsilluni piareersarpoq. 9-19. Iluatsinngitsoorpaat. Taamaalilluni KTV 20-raarluni siuarpoq. Tappikalu Jakob Forsman. Aallartitsilluni piareersarpoq. Ai. Lars Peter isernermini pulukkallattaalaartuulaarpoq. Suu. Asserneqanngeriarami tigusippoq. Suu. Lars Peter. Soorlu isavallaalaartuulaarpoq. Aap. Iluatsillugulumi. Maa, pointinik kinguaqqanertigut uisassutigigaa. Suu. Anton. Aallartitsivoq. Suulup massikkani iluatsippaa. Taamaalilluni KTV 22-raarpoq. Tumik sikkortunaarlugu baani avataani anisiinarpaa. Lars Peter Møller. Nummer 3-ssalluni. Aallartitsivoq. 11-22. Kunortariaqassaaq aamma. Sunaana. Qanorluunniit toqarsimagaluarpoq dommerit takusani aallaavigisussaavaa, tassanilu qujanaqaaq aalajangersimagami. Arsartut maalallattaarnerit aallaavigalugit sikkarniaruni maalasoortorujussuussaaq. Suu. Mika pississinnaannginnami tamatumuuna. Arsamut. Ai. Ai. Qummoorsuartannginnermitsoorlugu imminut ulapisittorujussuupput illugiillutik. Lars Peter. 13-22. Mika. Mika. Aamma. Hej. Ii, nuanneq. Aa, iluatseraa, Maasip. Maasistai, torpallallu. Massappaa. 14-22. Pissanganavipput. Mika. Soeq. Aamma iluatsippaat. Time out. KTV. Ileqqatik qanillivallaartinnagit. Suu. Amuserniarsarissavat. Nunaanniiginnartut aliikkusersorneqalaagipput uani unammisut assut. Nuannersumik unammipput. Taamaappoq. Taakkua naammasseriarpata pissartanngorniutivinneq arnani ingerlanneqassaaq, tassami unammissapput I-69 Ilulissat aammalu AVE Maniitsoq. Ai. Aamma. Tukkutsunnguamik tuneriaraluarpoq. Barnabasip tunniussani poornaalaarlugu. Joo. Lars Peter aallartitsivoq. Barnabas. Tortorsuaq patikkamiuk. Henriup. Henrik. Henrik Martinsen. Jens Jørgen Petersen aallartitsilerpoq. Aamma aallartilluaqaa. Ai. Iluatsinnaguli. Aalajangipallarusuummeriarami. Joo. Taakku ilaanni utoqqatserfigivai Henriup. Mads Sistai. AVS Sisimiut. Henrik. Madsip angumeralugu. Jep, Mika Olsenip assartualaavippaa. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut tallimaananngorput. Mads Sistai aallartitsissaaq. Aallartillualaavissorlu Henrik ataguli aamma assorluaqattaalaarpaa massakkut, massakkummigooq attorpaat. Nisserialaaginnarlugu. Henrik. Eqqorluit. Aamma Henriup. Tamatumuuna qulaateriaannarpai. Ulloriaq. Ulloriaq aatsaat. Ulan. Ullormut. Mika Pannamarissaqa. Ulloriaq. Ja. Nitsik. Eqqortooramigit. Ukkuartorujussuaq takanna Henrik. Henrik pasereeraallu dommerit misigisorujussuugamik. Suu. Takugaanga, takugaanga immaqa eqqarsarluni. 19-23. Aamma anisiinarlugu. 20-23. Pointi ataaseq KTV-mi atigilerpaat uani sætimi ajugaasagunik. Henrillu aallartitsissaaq. Taava pointit. Pointit uani ajugaagamik ataatsimik taava sæti nutaaq ingerlanneqassaaq. Aamma iluatsinngitsoorpaa. Kangaamiormiut 25-20 sæti ajugaaffigaat. Taamaalilluni immikkoortoq 4 minutsit pingasut qaangiuppata aallartittussanngussavarput. Pissanganassaaq. Mikrofoni qamikkallalaarpugut. Aap. Sætsit sisamaat aallartissallugu piareerput. Sisimiormiut sætsit marluk ajugareernikuupput, Kangaamiormiut aatsaannguaq sætsit ajugaavaat. Taamaalilluni sætsit sisamaat aallartillugu. Takanna Mika Olsen piareeqqavoq aallartitsissalluni. Tassa imminut dommerit tikkualaarput immaqa soorlu eqqoriarsinnaagakkit uanga misigisakka najoqqutaralugit isikassaanga. Aap. Kisianni aamma silataaninngaanniit sumi immaqa kissassissanersoq tikkukkiartulaarpat. Tassa dommerinik sunniiniarneq ilaanni annertusaramik. Nuannik. Ai. Ilungersoraluarpoq angumeriniarlugu. 1-0 AVS-imut. Anton. Assersuisut Lars Peter. Assersukkut iluatsippaat. Mika Olsen aallartitsivoq. 2-0. Jens Joop inissiinnarlugu smasheraa, iluatsinngitsoorpat AVS-ikkormiut. Soorlu una arsaq aniartoraluarpoq. Joo. Sukkasarnermi tassa sukkasuumik eqqarsariartussaagami tigussanerlugu tigussannginnerluguluunniit. Jakob Kreutzmann, KTV, aallartitsivoq. Qisuariarneq qussunneq. Jaappi. Aamma. Arsaq animmat unammisut naligiilerput. Jakob Kreutzmann, KTV, Kangaamiut. Iluatsinnaguli. Taamaalilluni AVS Maniitsoq, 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 mooqattaaginnarpugut sooruna. Sisimiut 3-2-mik siuarput. Maniitsormiut immaqa maqaasisimasuuakka. AVS Sisimiut aamma iluatsinnagu Ilummuup. Isiginnaartut kaffimmik tigummiarlutik. Tuavisaarput. Una paanip tunuani meerannguaq illikarteqquat. Aap. Isiginnaartut tunuanni, arsartut tunuanni. Aap. Taavalu Suulut Petrussen aallartitsilerpoq. Nukippassuit atornikuugai tupinnassanngilaq qasuleriartussaguni. Taamaappoq. Taamaakkaluartoq aasiit suli arlalinnik smashini takusiffigissagunarparput. Suu. Lars Peter Møller. Allanut. Naatsumik. Aatsaat. Kisianni anisiinnarpoq. Anisiinnarpoq. 5-3 AVS-imut. Aamma. Rafael. Rosing iluatsippaa. 6-3. Lars Peter Møller aallartitsilerpoq. Henrik Martinsen. Sakkortuumik patikkamiuk. Jens Jørgen Petersen, KTV. Sequinnarluit Massistai. Mål nikingassutaat ataasiinnanngorpoq. 5-6. Hans Kjær itersaartoq iluatsippaa. Namminerlu aallartitsilerluni. Anton Sylvest. Lilleør. Ilapputtaaq taanna tortortoortukkamiuk. 8-5. Antut, aallartitsissaaq. Aallartitsilluarpoq. Henrik. Henrik. Aamma isersimavoq. Linjedommerip isersimasoq naluarpaa. Aamma Rafael Rosingip massakkut iluatsippaa. Nitsi qoqqaartarnerata iluatsitsisittarpaa kunnattoortittaramigit tassa akeqqat. Nitsi qillartinneqarlu. Massistai aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa. Aana. Kisianni illuatungaani tigusilluaqattaarput. Jaa. Nuannivipput. Akersuusuarput. Ai. Henrik nuki annertuut atoramik. Time out. Masseriarnini iluatsinngitsoorpaa. Taamaalilluni AVS Sisimiut 11-6-imik siuarput. Suli qanoq pisoqarsinnaavoq. 6-11. Arsamik Maasistai. Tigusivoq aallartitsissaaq. Naatsumik aallartitsereerluni naatsumik. Naatsumik. Ismassaaluarpoq naatsumik aana. Ilannguaq. Aamma. Naatsoq aamma. Kasuarianngitsoortippaat. Tassa Rafael Rosing. Kiisa minutsit eqqornagit. 12-6. Maasistai aallartitsivoq minutsit eqqorlugit. Ataatungaanut isersimagami. Tassa assersoraluarpoq titarneq tummaannaraluarlugu kisianni tummaannarneq ajunnginnami. Kisianni una aamma illuanut saariaraangami isiga tamarmi isertartoq. Titarneq tummaqqusaanngitsoq aamma tummaramiuk nakkutilliisoq nappaavoq aammalu dommeri sikkarluni. Angutinnguaq Larsen, 1. Aallartitsilerpoq. Iluatsinnagu. Aatsaannguaq iluatsitaariarlugit massakkut. Iluatsitaarinnginnerulaarput. Tuu. KTV-ermiut. Anivoq. Naa. Smasserpalluataarpaa qoqerluta. Assersuut eqquinnarlugu utertoq. Iluatsitaarineroqaat massakkut AVS-ermiut assersuinermikkullu saassussinermikkullu. Taamaalilluni 16-eraarluni aallartitsissaaq Rafael Rosing. Takuartigit suunuku uterteqqippaannaasut. Ai. Mika. Mika iluatsinngitsoorpaa. Sorsoqattaariavissoraluarpunga aasiit. Siunganikka minitsini. 16-8. Aamma suulut inisseriaraluakkani. Inissilluni eqqunngitsunngajappa. Mika Olsen. Mika Olsen. Illuanuinnarsinnaajunnaarpaa nitseqqaani. Tunuana pigami. Aamma anivoq. Tunioraasup nitsinut ungasinaarpallaartulaaramiuk taakani aamma ussersorpoq. Uterialaarluni patittariaqaramiuk. Aamma. Taa, tungusuullutik. AVS-imi suli tamarmik iluatsilerpoq. Tainga paani apeqqutaasimassaaq. Suu. Jakob, illuanut. Tassa Mikkelsen asseriarsinnaanngilaq, tunuanerfiugami, tunuanerfiugami. Jakob Kreutzmann, KTV. Anton. Massakkut aallarpoq AVS-ip suna tamaat iluatsitarivaat. Suu. 20-9. Pointerpaalunnik siuaqqapput. Unalu tassa sassaiuagunikku bronzengattussaallutik. Suu. Tassa. Tunortariaqassaaq. Sakkortunaatsiapajumik. Sakkortunaarpugu. Lene Villadsenip. Akersuunnissaq kissaatiginaqaaq. Naggataa tikillugu tunniutiinnareeratik. Aap. Ilannguaq Petrussen, AVS Sisimiut. Assut saavillarput. Tassinaajuttu, torrattattu saavaluarpaa. Arsarli avammut anisiinnarlugu. Suulut Petrussen. 10-11, ja, 10-21. Katavuli, tamatumuuna. Arsaq anigami. 22-10. Lars Peter Møller saavissaaq. 22-10. Aamma aniinnarlugu. Namminerlu anipallak. Jep, Antuummut, Antuup iluatsissanerpaa. Patikkualaavissoqaaq. Anton Sylvest Lillier. Namminerlu aallartittussanngorlugu. 23-11. Aamma Jakob Kreutzmannip atornerlukkaa. 24-11. Suli point ataaseq amigaatigilerpaat. Nivoq. Iluatsinngitsoorpaa. 12-24, sinnertariaqassavai massakkut. Pinnariuk. Aammalu maani taamaalilluni AVS-ermiut bronzennappoq. Pinnariuk arsarluartigaluni kukkuni kingulleq. Takanna nammioqqani puuinnarlugu illurusuussuuaa. AVS bronzennannera. Taamaalilluni umitsiuarput. KTVE aqqaneq-marlunngorput. Tassalu bronzennattut ukuupput. Ilannguaq Christensen, Christian Johansen, Mads Siegstad, Ulloriaq Berthelsen, Lars Peter Møller, Johan Kleist, Rafael Rosing, Anton Sylvest Lillier, Steffen Ringsø Nielsen, Ilannguaq Petrussen, sungiusaasoq, Mika Sommer Olsen, aamma sungiusaasoq, Efraim Albrecht Kreutzmannilu. Maanngaanniit bronzennattut pilluaqquagut. Tullissai aallartilerpata uterfigeqqissavassi naatsorsuutigissavarput marlunnut aallartittussaagaluit immaqa aatsaat pingasut qeqqa aallartissapput, tassa paani halv timemik tigumisussaagamikku minutsit 15-it kissasserlutik taavalu minutsit 15-it smassarlutik. Uteqqissaagut.